បាទឃើញថាបានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះហើយពុតៈចុះទៅផ្ទាល់ទៅយកបទសភាជាមួយនឹងក្រុមគ្រួសារក្មួយស្រីសែនកំសត់មែនតើបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទបានទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះហើយក៏សូមជួយចែករំលែកបាទយើងជាអ្នកអត់ដូចគ្នាជាអ្នកយល់ទឹកចិត្តនៅខ្មែរដូចគ្នាបាទសូមមេត្តាជួយផងបាទជួយចែករំលែកខ្សែវីដេអូនេះ ហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទចង់ជួយគាត់ក៏សូមទំនាក់ទំនងផ្ទាល់ទៅពុតៈពុវត្តបាទជួនអីជាដើមបាទជាងហុកអីជាដើមឬមួយក៏បងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងខលខ្ញុំផ្ទាល់ក៏បានលេខទូរស័ព្ទនឹង Facebook cho mua là hai đây bạn bong sẵn đài mà đo nó phun mình đồn đi chân chân á mà bạn phải đầy máu tam phải đấy mà đo phun đồn năng hay sọc mình đã bỏ bong nó khai phải về nó sọc ai đài bong ສົບປຽມລອງບາດຄຸມປະເທດສະດາຍໃດບາດບາດອຈັ່ງບ້ອງເຄີຍຖ້າສົບຕົກບ້ອງເຄີຍຖ້າຮູ້ເນື້ອກາຍຕອມໃຫ້ໄປເມດຄຽງໄປອີ່ມາຢ່າງໝັດໄດ້ບ້ອງເຄີຍມອງບາດຮູ້ເອີຍກາຄຽງສາວໂຈອັງເຕີດໍຕາໄດ້ຄຽງໄດ້ບາດຄືກາຍຄືຕຶກໄດ້ອ້າຍໂຕມີອັນຈັ່ງຈັ່ງໃຫ້ បងមកសុំកត់នៅហ្នឹងប្រហែលខែបងខ្ញុំសុំអង្គនៅបានបាទជុំពីខែទៀតពីខែណាពីខែជាងហ្នឹងបងណាអីចុះបងមានដែលចង់ទទួលទៀងទេនៅឲ្យល្អចឹងហ្នឹងឯងបងឃើញថានៅលើនេះសិតតែដីសិតតែយំសម្រាមហើយមានមូសមានអីច្រើនហើយឃើញកន្លែងបងស្នាក់នៅឃើញថាពេលភ្លៀងលិចអីហ្នឹងដូចជាពិបាកមើលបង ចង់មកទៅជួលកូនតែខ្ញុំអត់មានជំនាញទេបងណាយើងសុកចិត្តយើងនៅកូនរោងហ្នឹងបងណាមកមានពលៀងមកដំណងកូនឈឺដាស់ស្អីពុកតាគ្នាអញ្ចឹងបងបាក់ខ្លាំងហើយកូនឈឺខ្លួនឯងមិនដែលមានលុយមិនអីចូលកូនទៅពេទ្យទៅឆ្នាំអីកូនលាបទៅតែចឹងតែអ្នកចិត្តខាងគេអាណិតអញ្ចឹងទៅគេឲ្យលុយទិញតាមអីកូនណាបងអញ្ចឹងបាទបងហើយរកថ្ងៃបង ពីអ្នកប្តីប្រពន្ធខណ្ឌជាអ្នករើសអេតចាយបងណាហើយបងរកទៅរើសដែរហងៃទៅកាទៅប្តីមើលបានទៅទៅទាំងអស់គ្នាទៅទៅទាំងអស់គ្នាទៅទាំងកូនទាំងចៅដែរចាយកទៅមកទៅទូទូជាផ្លាតមានហើយទៅរើសហ្នឹងកូនទូទូយកទុកនៅចោលណាបងដើមដើមពណ៌ដើមហើយដើមចុងកណាត់ខ្លួនហ្នឹងទៅដើមរើសចាំដើមទៅទីដើមរើសហ្នឹងបានមកបងមកហូបចាំគាត់ទៅមកបានដល់គូ អញ្ចឹងចុះថ្ងៃបងមានទុកលំបាកអីខ្លះក្នុងជីវភាពគ្រួសារហ្នឹងហើយឃើញថារស់នៅកូនតោមហើយជីវភាពបងកណ្ដាលអ្នករើសអេតចាយហ្នឹងបងចាខ្ញុំហងៃពិបាកគាត់ថារងៃចង់បានសាមហោពុកព្រួងមកហូបមានកោមានអីហូបអីទៅគេមានទីហោអេតចាយអញ្ចឹងទៅគាត់ថាហូបបានអីអញ្ចឹងទៅដល់កូនអីទៅបាទ ហើយឃើញថាពេលបងរើសអេតចាយក្នុងមួយថ្ងៃបានប្រហែលដែរបងអត់ទៀងព្រោះឯណាគ្រៀងគាត់មកបានពីម៉ឺនពីម៉ឺនជាងឯណាអត់ហ្នឹងពើ8000អត់ចឹងពី8000អញ្ចឹងទៅហើយដោះសារជីវភាពប្រព័ន្ធហ្នឹងបងអត់ប្រព័ន្ធទេគ្រូបានពេលដាច់ព្រៀងហើយដែរបានហូបឆ្ងាញ់ហូបអីគេដែរបងអត់ទេគ្រូអត់បានហើយ Hey.
bong ở miền trong tập bọc cọp cạch càng như một đồ bò ép xèn cào vì được hết trái này nghe bong trong na ta cũng cả ở miền tây mình ấy đang thuê cái lụa lại chơi lụa ấy mình lại đi mình ấy lụa trung tâm đô ta chơi ở miền mặt việt đang cũng chơi trong lụa trong đô chẳng trong lụa trong lụa ấy cái bong lụa lại chơi lụa ấy ở tiên nhưng mà là tiên lụa lại chơi lụa dương trong ban là tí đặt lại chơi lũ đấy bọn nó hai nó nguy dương chùm nái đam tuấn chùm nái ao mát không nái đam tuấn dùng sơ tí đá cứu của các bạn khơi là cái lũ ban đăng tha chùm nái ao mát không mát chân bọn á dương là toàn đăng tha chùm nái bằng mát đi bằng mát đấy bọn nó dương là đăng này và thì phù sa bón tờ rơ ê trái mong mãi mang con màu vinh bọn đó thì cũng thấy cho họ ngay bong miên bong phô nó tin ní bong miên phong cũng miên tạ bay bốn mẹ mai câu nữa nghe ở miên bong phô khang phải đây khang bong ai vậy vẫn đi ở miên đi mà sen bong này thấy mấy bạn bong mà sinh nạn nữ ní bong vì một vì muốn sinh nạn nữ nè vì muốn nhom chùa tre kê nơi khủng phô đó của ban đợt pi khai miền lôi bong lại tre kia kia ao chân oh khả năng bong ai sinh ra nơi hồ po hay là dân nấu ban pi khai miền lôi hồ lôi ở bong ngoài kế bong anh chân. Cái đánh chân nhân tư hay cái đánh chính bong anh mà xong lại pu có nơi lại năng rồi cái phơ rong tới cọt chui mời bạn cọt nâu nặng nặng đâu chui mơ thay sai bọc cọt anh nặng tay ba chui mơ thay xa to làm bát bọc cọt miên đại miên ấy chẳng cái nào bóng ôn giật giật lẽ tắc con giật lẽ tắc coi nghiêm con giật lẽ tắc giật lẽ tắc giật lẽ tắc mạ hoạt khơi lời chăng phê bài tật ấy bọn ai ọt ấy phù gọt khơi ọt gọt ấy chẳng gọt ao bài tật thêm tiết nữa và hay gọt nâu ní gọt bạc sập cam tôi chìa phơ một tô đặc đại đại gọt ấy thơ ti thơ ấy nữa mà thì hệt trai ấy gọt gọt thơ đây và bạn cho ngọn ngay bong pi nẹp ở đây bọc phôn nâng miên côn là hốt đỏ bay nhé hay rốt rất khoa thằng nghĩa chứ rốt thằng nghĩa khoa rất hình co xôn bay thằng co cho ngang co tục nâng tia có ọt miên hay một ngày của ban phép của bụi bơl phôn hả vậy đã bong tục lầm bạc lăng chẳng kê đã dương bầm ghi hà tha bà bạn nó không cru xa bà bóng cứ ở vây bóng đại bộ bà bạn chẳng kế bà chúng tôi cứ ở miền tiền nơi hay cứ để con thư bà nhưng mà miền Phạm Vy Ca từng năm nay con chẳng bà hay là bà bạn tập bẹp giang ở miền thô vì chẳng bà bà nó cố bà bạn lắng cái bóng này con thư dự xe về để con thư ọt hai con thư chết về từ nhà khăn mà ra từ từ to khăn từ chơi lôi lại cái thang từ cái thang ở có miên chân tư ra từ phèm ôm tư có ôm có ôm thứ đứng ôm có áo chơi mà mơ như chân quần áo gì mà tư mà mơ như chân cứ và hay dương mình đăng tha rốt chùm lô mà Việt Nam ở bàn đọc xe chỉ phiếp đọc xe nó chăm phiếp rú xa bọc bong để xa dương mình miên chùm niên và miên thật chùm niên rốt xa bọc bọc bong và cho bong trong bọc bọc cái ca nghe lụ fly chơ nữa lụ fly chơ chùm rốt rưu mưu cơ fly ấy bong chơi chồng rối chẳng hạn chơi chơi ấy chơi tinh lụa tinh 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 chẳng
cái hòn thằng ấy đám bài đám slo nè thưa bông bỏ khơi nhưng mà khơi được lại nè đám slo cao thằng năng bông đám thôi ấy cao tên cho mang chạp tên nhưng mà ở đây chẳng ông bật bộ bài đấy ao ấy tới bài mà con chân năng con chân năng là con ấy hốt chẳng thế chẳng phá phú ông chẳng là nam miền ở tê hôm tê hôm bán bê ọt bài của miền chứ ôn âm đọc câu ấy kìa ôn âm đọc câu ông cô miền chẳng bì bì nhưng thôi là bì bì mà baby baby ចឹងណាគ្រូគាត់ខ្ញុំបងឲ្យលំបាកខ្លាំងណាស់បាក់ហើយលេងលឺហ្មងបាទចឹងបានថាឃើញគេហោប៉ះណាហោខ្លួនឯងថាបើសិនជាខ្ញុំមានអាទិសអីហោដូចគេចឹងខ្ញុំអាចចង់កូនខ្ញុំហោចឹងចាខ្ញុំគិតចឹងគ្រូអាទិសហ្នឹងអាទិសហ្នឹងអាទិសមិនវិញអូកុំវាយគ្នាកុនកុំវាយគ្នាកុំយំកុំវាយគ្នាណាអាទិសអស់ផ្លែឈើអូអីលូអីចឹងទៅហើយអាទិសហ្នឹងបើសិនជាយើងកាប់ពូគាត់យកកន្លែងប្រហែលណាដឹងដែរពូដល់តាគ្រូគាត់បាទ
cầm dùm baby. Thứ cả pi. Cả tư thì ọt đi tư tư ta tư nông tư xua tư. Thì ơi tui bỏ tiền cũng ạ tia ấy kia tư. Thì ơi buôn chẳng con hay chẳng con con hô cái gì. Ta là pi. អត់ចានៅអត់បៃហូបអត់អីទាំងអស់ការអត់ឡើងពេលទៅសួរគេមានកៅបោកកៅឲ្យគេចឹងទៅគេថាអត់មានចឹងទៅដើរត្រាត់ត្រែងមួយកូនហ្នឹងទៅកើតដើរទៅសំបីគេកូនហូបចឹងទៅគេទៅគេដួលឲ្យម្ចាស់ហ្នឹងទៅឲ្យកូនហូបពីរបីអ្នកកូនហ្នឹងទៅបាទបាទគេថាកូនអត់ដោះគោអត់ដោះគោចឹង ថ្ងៃនេះដូចខ្ញុំបានរៀបរាប់យ៉ាងកំពុងមីងខ្ញុំមិនតន់ចាក់ឆ្ងាយពីពុំមិនដងទេដោយសារនៅពុំមិនដងនេះគឺបងស្រីបាទដែលគាត់មានភាពបាក់យ៉ាប់បាទបងស្រីអាចរៀបរាប់ឈ្មោះភាសាទេទេបង បាទបងស្រីភេងចន្ទធីអាយុ39 ឆ្នាំហើយបងស្រីចន្ទធីដែលគាត់មានទុក្ខលំបាកគ្រូសាគាត់ត្រូវណាសុំញាប់ផ្ទះ ញាប់ដីរបស់លោកពូដែលគាត់មានសិប្បកម្មបាសាដែកសាអីបាសាជារទេសបាទគាត់សុំពីនៅបាទមួយគ្រួសាររបស់គាត់អង្គពុំមិញបាទដែលសារគាត់អត់មានថាបកាជួលផ្ទះជួលសំបែងនៅអីទេបាទសុំបីទៅដោះកោអូនហ្នឹងក៏ជួនកាលគាត់ដាក់មួយទឹកតែទឹកដៅឆុងឲ្យអូនបើបាទជួនកាលហ្នឹងក៏គាត់អត់មានបាយមានអង្គដាំអីដែរហើយជួនកាលមេគ្រៀង เมจไอ้นั้นคือโรงของគាត់นั้นคือตึกๆบ่าอุปุมิ่งมาพร้อมนึงเปเมจชุบคลีนั้นคืออดบ้านเดเตอุปุมิ่งบ่าเปคลีนเปนคือมีบ้านเดเตบ่าคือถ้าជីเพียบគាត់บ่บ่าอยากยับแม่นเตนบ่าให้อุปุมิ่งบ้านสนับให้គាត់รีบรอปีเรื่องราวสมทบของគាត់ម្លេះហ្នឹងบ่าให้ខ្ញុំក៏បានមានការอนัตโซទៅដល់บองស្រីเพ็ง
giá bà tiết thơ xong con tôm rút nâu chỉ một phù xa con và con bay nhé bà đây bà con từ rất hết trai bạc hai ông phụ mình chân ngày đi coi như miên cả là tất xô tất đo bom xây coi như miên thạp ca ông xây mông bà đã có rút nâu giá rõ đàm rích đã có bán phân phẹo nhóm từ rốt mùi con nâu thang bộ sắp và thang nó phô sát ông phụ mình và hãy phục nhung có bàn dục thạp ca hay nâng dục ở văn mùi kê dục tịch chung mùi cót hay có cót bàn nhà thạp ca mà ông vợ bồn thơ tiên và chúng luôn hà sắp là tiết và tại tất cả bọc cót cứ nơ xo mà phê phạm là tiết tất cả nâng video muốn nhung chui bóng xây trụ xa bọc cót miền chi phiệu quạt khác được nè hay thạp ca ông xây cứ nơ xo mà phê phạm là tiết cứ nhung bà hào ở ông chui tất cả trong trụ xa bóng xây hay bà sân chỉ miên ôm phù mình, lục kia lục ta, lục ập phục nè mà đai trong ôm bật thông, ta đó là bóng xây ai chụp đẹp tổ nông tổ tam, bóng mai cô cái đây tam phục vụt cái đây, tam bụng chân cái đây, tam nhóm to cái đây bụng nhóm nóng bom non thạp bạc ca nu màu mà xa tiệt, hay ôm phù mình nhóm nóng đã lấy telephone, đồ bọc nhóm nóng lợi ekran hay nóng chung mục messenger, chung mục facebook ai chụp đẹp tổ nông mà tam messenger, rưu mục facebook bạn, đích nìa, bà hay nhóm ba tụ ta có xôm, làm nó ôm phù mình, lục kia ta đang ôm nìa môn và hay ngày nay cứ nhôm đọ thạp ca ôm mâm và ôi bong xây vô tập tinh mà hộp hà bài tân nông chủng này hộp bị xa ôi chân anh mùi phê và chân bong xây nhôm đọ thạp ca bó ôm mâm đã có ru nâu xa rớt à mà đấy chứ ôm bóng chân anh mùi phê chân bong mình ấy chun phô tại đó mà chạy chùm nuôi ấy bóng bà xa tục để ăn chơi nha bông đó bà xa quạt đồng hợp tiệm ông phụ mình bà đã xa tất cả một thầy pram là tập mơn bà vừa ở quạt sở bài chất đồng hợp quạt mặt đại bàn từ tù nơi ông nói từ tù nơi thả bà ca vì nà màu tê bà đã xa thả bà ca ông bông đã lại là quạt bà ní đã xa quạt đồng hợp bà còn dây chơi nhưng hay trong bàn chúng ta có xôm thay mà nó còn đang đầm nàng ở bong sấy thi có xôm chun po ôm mông ba con miên sọc cặp hiệp ho ba chia phi chừng ngư sát bay đã con miên ba chân trong bàn chúng ta có xôm buông xuông tê và đa chân nam chắc là chỗ chân nam thay này ôi ôm dây miên sọc cặp hiệp lo thơm nát thì chân ti chay chụp tay sạc đây sọc sạc đây bay chụp tay liếm chụp tay chay sạc đây sút đây sụp em cô cung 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 sa bo biết chia chay phi chừng ngư cài sa tiếng lai tiếng cung vong đây hay nhóm ba của ta có xôm chun po chun mẹ chun bôn và so phúc muối ni từ đó ôm phù minh lục dây lục ta bom phôn dương đừng o đại có phù tam nan tu sơn nan nông chuyển này dương nhóm ba đừng o khnì ni chụp tập phật tập po từng lai bùn bạc ca ayu uan nã sắc hạ của lẹ cầm bấy kia kia lai phong đại bà thì trong cái nhóm ba của ta bảo sân nhà miên biển bên cây bạc ca nãy đại có xóm nông xôm ôm phù minh lục dây lục ta bà khan tây nãy chia say to sầm nã phúc mai bom phôn đại có phù tam nan tu sơn nan ni phong bà xôm o phốt nông xôm gồm lề bà chân bóng nhung miệng thế sẵn đó bóng nha sân dưới miền ông phu mình lộ dược ta còn biên cả nó đã xô tỏ đó không xa bóng hay còn trong ban đồn nét nó bóng thiết nhưng mình phòng đồn thạm cá nó vô mà chua bóng xa thiết bóng nha và chân nhung miệng thế sẵn đó bóng nha bác nhóm bác ốc côn nè khả nông ca chui quam treo hay chui chạy đầm lệch nè xài video tiếng ốc nè bác đã bay bán đo nè đại miên chất xa bà rõ rư cô bông phô ôn tiếng ốc nè mình miên thạm bí ca chui chạy đầm lệch xài video nè chui cho subscribe nè mối bòm tiếng chui cho like phong được bác đã bay bác đo nè cầm lăng chất tờ đo phụ quạt bác xôm ốc côn chân bác xôm rong chăm thu xa nè xài video chìa bần to tiết bác